Tere tulemast taas minu videokursusele. Minu nimi on Jan ja mulle meeldib aeg-ajalt natuke progeda. Teeme selle video alguseks kohe ära ühe asja, mis mul eelmise video lõpus meelest ära läks ja mille ära unustamise pärast on ennast kirunud miljonid maailma programmeerijad, kirjanikud ja kunstnikud, kõik, kes arvutiga tööd teevad. Nimelt ma unustasin ära oma töö salvestada. Ja salvestamiseks on siin valservas olemas save nupp, võtame siia peale. Esimene kord küsitakse mu käest, et mis nime all ma siis tahan salvestada. Pakutakse mulle seda sama Rajaleidi NG-d. Olgu, salvestame siis selle nime all. Ja iga kord, kui te jälle natukene oma tööst valmis olete teinud, on kasulik see kohe ära salvestada, et see ära ei kaoks, kui ka näiteks sülearvutil aku tühjaks saab või midagi niisugust. Aga asume siis nüüd selle loengu teema juurde. Ja selle loengu teema on... Kuidas teha palju ühesuguseid asju ühe korraga? Näiteks me eelmine kord joonistasime 5 joont, andsime ette nende otspunktide asukohad, saime joonistatud küll, aga see oli natuke tüütu. Hea küll, 5 joont joonistad veel ära, aga mis siis vaja on joonistada näiteks 100 joont? Et kas me siis kirjutame ka 100 korda, et line, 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 line? Ja õnneks ei ole see niimoodi. Õnneks on olemas eraldi käsud, mille abil on võimalik teha palju asju korraga. Ja võtame jälle dokumentatsiooni ette ja kerime siis jallapoole vaatame. Siin on olemas niisugune osa nagu Programming Basics. Ja kui me siin natukene loeme, siis näete, siin on olemas eraldi käsk, mille kirjeldus ütleb Repeat code a fixed number of times, ehk siis korda mingisugust programmi osa etteantud arv kordi. Ja selle käsu nimi on for. Ehk siis iga mingisuguse väärtuse jaoks teha midagi. Kirjutame selle siia ka ülesse ja siis ma seletan, mida see kood kõik teeb. Selge siis käsuga for ja käsk for võtab 3 argumenti. Esimene argument on niisugusel kujul. Ma praegu kirjutan ta üles ja siis... Räägime selle läbi ka. Nii. Ja siia siis loksuluta. Nii. Ja need 3 argumenti on siis järgmised. Esimese argumentina me kõigepealt võtame kasutusse ühe loendaja, mis siis hakkab loendama seda, mitu korda me seda operatsiooni teeme. Selle loendaja nimeks ma panen siin ise võibolla, mis iganes, jott või loendaja või mida iganes võtate siia panna, mis teile meeldib. Enamasti pannakse siia ka sii või jott. Ja siis programmeerijad juba tunnevad ära, et aha, et see on niisugune loendaja nimi. Kuna see loendaja hakkab nüüd muutuma, see ei ole üks kindel arv, siis tuleb teda esimest korda kasutades kirjutada siia ette võtmesõna var. See on lühend sõnast variable, mis tähendab muutujat. See on siis suurus, mis hakkab muutuma. Kui kaua see muutuja muutub? Seni kaua, kuni ta on väiksem 5. Ja iga kord, kui ta muutub, suurendame me teda ühe võrra. See plus plus on jällegi käsk, mis tähendab arvu ühe võrra suurendamist. Ja mis siis toimuma hakkab? Toimuma hakkab see, et kõigepealt me võtame siis kasutusele loendaja. Tema väärtus alguses on 0. Me suurendame teda igal sammul ühe võrra. See tähendab seda, et kui ta alguses on 0, siis järgmine kord on ta 1, siis on ta 2, siis on ta 3, siis on ta 4. Ja 5-eks me teda enam ei tee, selle pärast, et see keskmine tingimus ütleb, et iive valata olema väiksem kui 5. See on, et 5 enam seda tingimust ei rahulda, seega me laheme selle loendajaga 0-st kuni 4-ni. Ja seega me joonistamegi täpselt 5 joont. Nii, proovime siis need jooned kah ära joonistada. Nii, ja siia looksulgudesse tuleb siis see osa käsust, mida me 5 korda peame tegema. Mida me tahame teha? Me tahame joonistada joont. Ja vaatame siis, mis meil vaja. Meil on tarvis 4 parameetrit siia taha. Me näeme, et teine ja neljas parameeter ei muutu. Seega teise parameetri koha peale ma võin kohe kirjutada 100. Ja neljanda parameetri kohal ma võin kohe kirjutada 300. Võin ära kirjutada ka semikooloni. See on igakord täpselt see sama. See roheline muna kurdab, et oi, et sul on siin ainult mingisugune koma, aga mina ootasin siia mingisugust väärtust või midagi sellist. Õige ka, me ei ole siia veel midagi kirjutanud.
Ja mõtleme siis, mida me siia nüüd peaksime kirjutama. No, meil on kasutada i, mis loeb midagi nullist viieni. Aga siin me iga kord tahaksime suurendada seda punkti kaugust vasakust järjest 50 võrra. Et mida siis teha? Ja vastus on, me saame seda iid kasutada ka arvutustes, me võime seda iid korrutada 50-ga. Ja sel juhul ei ole meil iga kord see i suurem mitte ühe võrra, vaid lausa 50 võrra. Ehk siis, kui ma kirjutan siia 100 plus 50 korda i, siis see väärtus on täpselt iga kord see esimene parameetri väärtus. Kui i on 0, siis on parameetri väärtus 100, kui i on 1, on parameetri väärtus 150, kui i on 2, on parameetri väärtus 200, kui i on 3, on parameetri väärtus 250, kui i on 4, siis siia tuleb üks 200, 100 plus 200 on täpselt 300. Ja täpselt samamoodi selle kolmanda parameetriga, eks ju. Selle väärtus on tegelikult täpselt sama, sellepärast, et see näitab joone alumise otsa kaugust vasakust servast, mis on sama, mis ülemise otsa kaugust vasakust servast. Seega ka siia võin kirjutada täpselt selle sama 100 plus 50 korda i. Vale sümbol läks. Nii, 100 plus 50 korda i. Nii, ja siin pildi peale ei muutunud mitte midagi. Põhjus on see, et me nüüd joonistame kõik need jooned kaks korda üle. Aga kui ma need siit eest nüüd ära kustutan, siis me näeme, et pilt jääb endiselt alles. Ja see oligi täpselt see, mis me tahtsime joonistada. Veel üks asi, mida ma kohe ära näitan, on see, kuidas oma koodi kommenteerida. See on ka programmeerimise juures tähtis asi. Kui te vaatate sellele koodijupile hiljem otsa, kui ta on kuskil suure pika programmi sees, siis ei ole üldse lihtne esimese hooga aru saada, mis siin täpselt kirjas on. Ja sellepärast varustavad programmeerijad oma koodi kommentaaridega ja me kirjutame siia niisuguse väikese ühereelise kommentaari, mis algab kahe kaldjoonega ja kirjutame siis kommentaariks näiteks, et joonistame ruudustiku püstjooned. Ja see on inimkeelne tekst, mis selgitab, mis siin nüüd kohe juhtuma hakkab. Ja kui te hiljem kerite läbi oma programmi, siis teil on lihtne kohe üles leida ja aru saada, kus oli see koht, kus püstjooned joonistatakse, kui näiteks on midagi vaja muuta või midagi sellist. Nii. Ja see on nüüd see koht, kus ma annan teile selle video iseseisva ülesande. Ja nagu te näete, me oleme valmis saanud osaga ruudustikust, meil on tehtud püstjooned, aga meil on tarvis ka rõhtjooni. Ja see ongi nüüd teie iseseisev ülesanne kirjutada jupp koodi, mis joonistab ära ruudustiku rõhtjooned. Ja ma vist ei avalda suurt saladust, kui ma ütlen, et ka seda tuleks teha selle sama poortsükliga. Pange see video kinni, usige rõhtjooned kõhera joonistada ja kui on valmis, siis pange see video jälle käima. Head pusimist teile! Ja tere tulemast tagasi! No, hakkame siis otsast pusima. Me tahame jälle joonistada viis joont, seega ma kirjutan jälle poortsükli. No, kirjutame siis siia samamoodi see varri võrdub nulliga. Tegelikult ma nüüd ei peagi siia seda varri enam ette kirjutama, sellepärast, et tegelikult see muutuja deklaratsioon katab juba kogu järgneva programmi ära. Aga hea küll, lasta praegu olla niimoodi. Hakkame siis jälle nullist lugema. Läheme välja nii kaua, kuni i veel ei ole viis, seega siis nullist neljani. Suurendame iga kord seda iid. Ja joonistame jälle joone. Ja küsimus on siis, et millisest kohast millise kohani. Ja kui nüüd eelmine kord oli niimoodi, et teine ja neljas parameeter olid kogu aeg samad, need olid siis iga joone jaoks kaugus ülemisest servast vastavalt siis esimesel otspunktil ja teisel otspunktil, siis nüüd samamoodi, kui me hakkame rõhtjooni joonistama, siis jäävad meil paika esimene parameeter ja kolmas parameeter, sest need on joone otsuste kaugused vastavad vasakust servast. Ja need on meil siin samamoodi 100 ja 300. Seega esimesele positsioonile ma kirjutan 100, kolmandale positsioonile kirjutan ära 300. Ja teine neljas on praegu tühjad.
ja samamoodi nagu enne, jällegi esimese joone puhul me teeme siis näiteks nii, et tema kaugus ülemisest servast on 100, teise puhul 150, kolmanda puhul 200, siis 250 ja 300. Nii et tegelikult ma jooksen läbi täpselt need samad arvud, mis mul enne olid kaugused vasakust servast. Nii et nüüd on mul siis kaugus ülemisest servast 100 plus 50 korda i ja teise otsa kaugus samamoodi 100 plus 50 korda i. Ja mul ongi koos ilus ruudustik. Ma arvan, et sellest korraks aitab. Ja järgmine kord me vaatame, mis moodi seda ruudustikku suuremaks teha, juhul kui me tahame näiteks suuremat mänguplatsi joonistada. Aga seda juba järgmises videos. Kohtumiseni!